20 metros de profundidad podés ver en el lago Epuyén. Y eso es un montón para un lago. El Epuyén tiene una superficie de aproximadamente 17 kilómetros cuadrados, una profundidad media de unos 92 metros y llega hasta los 148 metros en sus puntos más profundos. ¿Pero por qué el agua es tan transparente? Una de las claves está en que el lago recibe muy pocos nutrientes, en parte por la ausencia de grandes glaciares. Eso hace que haya poca presencia de organismos y partículas en el agua y permite que la luz pueda penetrar muchos metros. Por eso, en el lago Epuyén, incluso desde la costa, en algunos sectores podés ver lo que hay varios metros por debajo de la superficie. Y así es como el lago Epuyén se convierte en uno de los más cristalinos del corredor de los Andes. Y cuando lo comparás con otros lagos del territorio, notas muchísimo la diferencia. ¿Alguna vez viste un lago más cristalino que el Epuyén?